Ang tabo kok sana naima hingke ani 18 tarik ni horo ani kaisa dogano ang bathagoi ani rang beg gmawi thangmani hingka bo wngkha ang malia hingka lukurok no angabono sanani muchungo je manui tongnai ani pass no borok ano phone khai sahonani wngkhu ani pass o manui kwbangma tongo ani rangsang chen rok bo tongo hingke PAN card bo tongo ah jagao hingke tei ani bwsani nopor rok tongo hingke rang bo kwbangma tongo hingke lukurok je manui tongnai je nugui tongnai ano contact khai rwrwngoi rwphainani wngkhu ang ani tabo beg gmamani kok no sanani naio ang adino mela o thangoi guriui phaimani chwng poribar kaisa no thangmani hingke ani nogo ang cab phano kwrwi wngoi ani pass no ang logi twlangoi thangmani hingke ang phirogoi phaika mela guriui hingke phirogoi phaifuru ang kaisa dogano hapka hingke habui ang aro kok rok sai tongkha hingke ang muchungmaluya ani beg no ang phasabujagluya hingke ang rutubuicha adino thangoi hingke maluya hingke o dogan malik rok no bang songui naikha hingke borok bo maya nugya hinui sao hingke lukurok abono manui tongkha hingke ano kisa mane contact khai sahonani wngkhu ang thana o miya o thangkha sir miya thana o thangoi rwkha hingke je manui tongnai rok ba ano abo ang chwng kaisa tamo hwngnai chwng bigra borok ani nogo se chila philarchi ang jedin je tangui chaiui tongo abo ani self help group ni ang rang tisamani si ah rang bo ang kumthan manui paiyako swbaiyaku ta o rang no bo painani hinui tong tongjak ta kumthan khlaiyako amtuicha lukurok no ang kobongno muchungo je manui tongnai rok no ani bai ba ani dara ani naisho je nugui tongkhai ba manui tongkhai ano kisa sahonani wngkhu lukurok no ang asung poinani muchungo o bego hingke rang tongo rang totally hisab khaikha hingke 25,000 kawono hingke ang rangsang chen tangsa tongo hingke ani bwsajak ni nopor tongo ani bwsajak ni chen tangsa tongo hingke aro PAN card kaisa tongo ani pass bego ani pass hingka fita kwrwi twi haino yago twijaknai mane sak suru suru ani pass be chikon buya kotor ta ani beg ang dogano bathagoi kok mane beraui ang kok sai tongmani ang muchumaya ang khosai tiphaijagluya hingke sabo mankha abo bang sai maluya।